Аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аусзуҩцәа ргәаҭаратә усура хацдыркит ԥшьеихагылак змоу асасааирҭа «Олимп» ала. Аинспекторцәа ражәақәа рыла, асасааирҭа аҩналарҭаҿы абылра аҽацәыхьчаразы иахәҭоу амыругақәа кнаҳауп, еихагыла-цыԥхьаӡа амца рцәагақәеи асигнализациақәеи рыла еиқәыршәоуп. Ауадақәа ртәы уҳәозар, аинспекторцәа ишазгәарҭаз ала, уаҟа иагуп аинформациатә бӷьыц, абылра аныҟалалак изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ртәы зҳәо. Аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа ирзыҟарҵаз азгәаҭарақәа иаарласны инагӡахоит ҳәа азгәеиҭеит асасааирҭа администратор Артур Киракосиан. Абас еиԥш агәаҭарақәа хымԥадатәиуп. Анаҩс агәаҭарақәа ирыдҵоу аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аинспекторцәа асасааирҭа «Интер» Сухум иаҭааит. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра абылра аҽацәыхьчаразы иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәо ҳәа еснагь ишалкаау, аха иагьа ус иҟазаргьы аинспекторцәа рус ҟарҵеит. Асасааирҭа ауадабжьарақәа рҿы аинформациатә бӷьыцқәа рыла еиқәыршәоуп. Абылра ҟалар, ԥынгылада адәылҵырҭа аԥшааразы адыргақәагьы иахьахәҭоу икнаҳауп. Аинспекторцәа агәаҭаратә усурақәа ахьыркәшо асасааирҭа «Интер» Сухум аҟны аилагарақәа ҳәа акгьы алрымкааӡеит. Асасааирҭа аиҳабы иҳәеит аинспекторцәа рабжьгарақәа рықәныҟәара еснагь ишазыхиоу. Иаҭахуп, избанзар, иҟамло ҳәагьы ыҟаӡам, пожар ҟалароуп. Уи азыҳәан ма ҳҽырхианы ҳауп, иҳалшо ҟаҳҵоит, иҳадырҵо ҟаҳҵоит, зегь рыла ҳахиоуп. Агәаҭарақәа хыркәшо аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәырам Ԥсардиа алкаақәа ҟаиҵеит, иара убас дагьазааҭгылеит абылра аҽацәыхьчаразы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Нас аԥҟарақәас иҟоу убриоуп, уажәы амца акыр ауаҩы ицхыраара иҭаххар, ишԥеицхраатәу, ишԥарцәатәу, ишиманшәаланы ишԥарцәатәу, заҟа амч нагатәу, заҟа ауаа нагатәу, заҟа техника нагатәу, апросқәа рацәоуп. Ари агәаҭара мацарадагь ҳара иаалкааны абри адуқәа, агостиница дуқәа рҟны аучениақәа ҳагӡоит есышықәса. Убра ҳара ҳаҷкәынцәагьы идҳарҵоит аус шутәу, иара аперсонал аус зуагьы иҟарҵаша, ирдырыша, убри ҳаицәажәон, абас аучениақәа зехьынџьара иаҳзыҟамҵаргьы, иалкаа-алкааны абас есышықәса ҩаџьара-хыџьара иҟаҳҵоит. Ҳтәылаҿы 270 инарзынаԥшуа атуристтә обиектқәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, ҭагылазаашьақәак ирыхҟьаны абылра ҟаларгьы, иаарласны уи аԥыхразы иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәыршәазароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.